Hola a todos, bienvenidos, bienvenidas a un nuevo vídeo. Hola a todos, filomenos y todo el mundo que haya venido aquí. Hoy vamos a jugar otra pachanguita a este juego. Mirad, ya hemos mejorado en el anterior vídeo que no nos enteramos. Mejoró los snacks, mejoró otra vez los snacks. Y ahora pues vamos a colocar todo lo que viene siendo snacks. Y damos a la partida, así que venga, vamos a empezar por aquí. Vamos a ir colocando esto. Entonces, sí, esto es nuevo. Sí, sí, pues está ahí puesto. Vale, a ver, vamos a ir poniéndolo. Uy, todo esto es nuevo, ¿eh? Vamos a ir colocándolo en su sitio. Esto era tarros, esto es pan. Es nuevo, no, Enzo, todavía no, lo nuevo no. Sí, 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 es para este... ¿Esto qué es? galleta de avellanas. Hay que ir poniendo todo lo nuevo. Pero es que ahí no va. Pero Sí, sí, bueno. sí, la manteca de maní va aquí. El tarro ahí, bien. Los tarros van aquí. Patatartín se llama la Nutella. Aquí. Patatartín. ¿Eh? Ya no vienen snacks salados. Mermelada de fresa. Lucas, tenemos que hacer nueva zona de tarros. Nueva zona de tarros. Ya. ¿Que hay más tarros? Sí. Ahí va. Abajo. Déjalos ahí y luego ya los organizo yo. No, ya está organizado. Esta es mía, no me la quites. No la tires, no. Es que si la llegas a tirar... ¿Para qué compras una si había? Sí. Aquí van los chips. Los chipos. Esto lo colocamos aquí. Para que quede bonito. Los malvadiscos. Para aquí. Tienes que quitar algo. No. Los malvaviscos aquí, mira. Es que esto, malvadiscos, es lo mismo. Tengo una idea. Espérate, ¿eh? Un momento. Un momento, ¿eh? No. Va, tranquilo. Tranquilo, ahora lo cambio, espérate. Las Madeleine no quedan bien ahí. Van aquí. Que queda más el paquetín así. Ahora pon el malvadisco ahí. Puesto. Ya está, gente, ya está. ¿Ves? Enzo, sabes que los jueves hay inflación, ¿no? Hay inflación los jueves. ¿Cómo que inflación? O sea, que suben los precios. Todos los jueves. Sí. Pues no sé. Chavales. Porque nunca revisamos los precios los jueves. ¿Eso se ha quedado ahí? No, el diablo. Perdimos. Se quedó aquí el papel higiénico y no tenemos caja. Mi risa. Mi risa, mi like. No cabe nada. No cabe nada. No. No me digas eso, señorino. No. Harina de fuego. Ah. Como buen empresario que soy, voy a ver los alrededores, Lucas. Hemos estado demasiado en productos básicos y hemos abandonado estos alrededores. Quita el papel este. ¿Eh? No sé, no tenemos cajas. Hemos abandonado la zona de la limpieza. El jabón de limón. Mira cuánto hay. Para que no lo sepa, se le bugueó a Lucas y empezaron a multiplicarse. No, otra vez que Enzo. Pensaba que otra vez se me había bugueado. A mí también me hizo... ¿Qué has comprado? No, ya. Cosas que hacían falta. Cosas que hacían falta. Vale, tengo una idea. Hoy van a reponer todos y nosotros vamos a ir a por los ladrones. Enzo, faltan sin poner galletas de limón. Vale, pues compra. Pero hay que quitar el papel que pusiste ahí. Vale, hay galletas de limón en el almacén.
Sí, sí que las hay. Vale. Hay que ponerle precio. Casi abrimos días sin poner precio. Enzo, mira. Qué bugueada. ¿Qué pasa? Mira, mira. Mira, ven. Un momento, estoy arreglando esto. ¿Dónde estás? Sí, ¿qué Mira pasa? la bugueada. Guau. A ti se te multiplica Bueno. todo, ¿no? Abrimos el día. Ya se... ¡No, que no hemos puesto precios! Te lo he dicho. Sí, lo he puesto. No, He puesto precios a todo. no, esto no. Ya verás, mira. No, no, en la galleta de limón se lo he puesto yo. Lo demás estaba. Ok, Lucas, vamos a cerrar caja. Los tengo todos de reabastecedores, ¿eh? Solo hay cajas automáticas. Porque me Yo mola. pongo a uno de cajero que Que- tampoco hay mucho que poner. Es que quiero que venga gente, entonces, pues quiero darle a los ladrones. Así que me voy a quedar aquí con... Es que quiero que haya ladrones para pegarles. Es que me gusta que haya. ¿A que sí, chavales? A que mola darles ahí, broma. Ya, pero es que vamos mal todo el día, ¿me entiendes? Bueno, pero te pones tú. Te pones tú. Alguien que sea lento. De momento voy a ver qué falta. Es muy temprano para que haya ladrones. Perros, chavales, hay bastante infusiones. 19, farmacia, paracetamol. Para que trabajen los reponedores. A la que ha comprado. No, solo he comprado una cosa. Yo voy a ver para que trabajen así, que puedan trabajar. Este azúcar, que queda 12. Azúcar, no azúcar, no azúcar. Dice sugar. Yo también. Yo es que ya me da pereza ponerlo. Quiero ver cómo trabajan. Yo lo pongo en almacén y que lo repongan ellos. Eso, tío, eso. Esto, tío, vamos, no. ¿Te imaginas? Los nachos también. El cordero falta. Compro. Cordero, rico cordero. Cordero. Seguro que falta cordero, revisa bien. Sí. Mira a ver. Faltaba. No, comida para perros pensé comprar, pero está lleno. Hazle caso. Es que como ya sé que es grande. Ostras, estaba lleno. Bueno, así tardamos más en comprar. Claro que sí, amor. Mira, un ladrón. Toma. Enzo, la pongo ya de cajera, ¿eh? No, espérate, que me estoy divirtiendo. No, ya, ponla. Venga, sal por detrás, por donde las cajas, Lucas. Un pavo se fue. Te lo dije, que era mala idea. No, lo tengo, le pillé. Venga, chaval. Venga. Está... Como mola, ¿eh? Pues Vamos. ahora te quedas aquí ya dándoles todo el día. Porque lo bueno de esto es que es como que cogen muchas cosas. Y al coger muchas cosas, tú cuando las recoges te da dinero. Te da como si lo hubieran comprado. Entonces, como cogen tantas cosas, pues al final ganamos dinero. Porque como cogen más cosas que la gente que compra. ¿Otro? ¿Por ahí? ¿Por tu lado, Lucas? ¿Dónde? Aquí, bro. Es que estoy cerrando puertas. No, pero déjalas solo todas de entrada y otras de... No, Enzo, solo una. O sea, no digo unas de entrada para que la gente entre y solo una de salida. No, yo creo que es mejor. Solo una de entrada y de salida, ya está.
pero eso no renta, pero bueno. Yo ya vuelvo a la parte... ¡Ostras, la gente que hay! A mi parte de higiene. Yo voy a hacer que al menos entren por aquí. Mira a ver que falta poco. Mejor que verlo en el sitio este. No mires. Vamos mirando por aquí, por las zonas. No, es que necesito papel. Estoy obsesionado con el papel. Lo Ya. siento, estoy obsesionado. Ya. No cojas el papel que he comprado, que lo necesito yo. Yo también. Estoy obsesionado con el papel. ¿Enzo? ¿Qué? ¿Enzo? ¿Qué? Ah, vale. Es que como estábamos tan callados. No tires esta caja. Esta caja ¿Dónde es... está el papel azul? ¿No habíamos dicho que hoy lo reponen ellos? Ya. Pero es que el papel azul yo lo tengo ordenado. Vale, ¿hoy qué podemos mejorar? O nada. Estoy pensando. Los empleados manejarán. ¿Atrae más clientes al día? No. No, ya lo sé. Pack de cervezas, barril de cerveza. Que yo quiero conseguir la estrella de... ¿Cómo es esto? Vale, pero espera. Todavía El contenedor de basura más cercano será reemplazado por uno de reciclaje. No podemos mejorar el vino. No hay sitio. ¿Cómo que no? O sea que eso no. No más que lo quieras poner... Mira, Enzo, mira. ¿Qué es que nos falta supermercado? No, pero no compres, ¿eh? Mira, nada más que lo quieras poner por aquí. Lo quieres poner por aquí. Espérate, creo que eso es para este estante. Para este grande, el grande este. Pero, ¿se puede ver en qué estante van las cervezas? Es el normal. Vale. Bueno. Normal. Bueno, ya lo miraremos, ¿vale? Cuando lo tengamos el... Entonces, ¿dónde lo quieres poner? ¿Aquí? Sí, mismamente. Vale, pues voy a comprar estantes. No, hasta que no lo tengamos nada. Porque no sabemos muy bien exactamente, ¿vale? ¡Ese es robado! Mira, casi se me escapa. Mira dónde estoy. No, y se me escapó. Da igual, voy a recoger esto. ¿Qué? Que me pegaste y... Quería pegarle a él. Empezó la guerra, Lucas. 3, 2, 1, ya. Ven aquí, combate. No sabes luchar. A ver qué quejas, vamos a escuchar quejas. Venga, que no sabe luchar. No sabe, es más fuerte. Tienes el combate, ¿verdad? Vale. Toma. Vamos 1-1. Bueno, vamos 2-2. Toma. 3-3. Pero no, vamos a ver. 4-3. 5-3. El ataque cargado. 7-3. Ataque cargado. 8-3. Yo voy ganando 8-3. Goleada. Ya, Enzo, ya. Goleada 9-3. 9-3 golazo. A la Madrid. Es mejor el Madrid que el Barça. Oye, ya. 10-3. Eso sí, soy más fan. 11-3. Soy más fan de Messi que de Cristiano Ronaldo. Aunque sea del Madrid. No me cae bien Cristiano. Oye, Enzo, ya deja.
sea, me cae bien, pero que no. Prefiero a Messi. Me cae mejor aún. En serio. Da igual. Compré algo que no hacía falta para nada, pero lo he comprado porque me apetecía ver cómo los trabajadores reponen. Enzo, eres del Madrid porque naciste en Madrid. Sí, básicamente. Lucas, me he dado cuenta de que tenemos mucho de una misma cosa. Entonces voy a juntarla toda en un sitio. ¿De qué? De vasos de azúcar. De vasos de azúcar. ¿Qué dices? Pero Enzo, Es que sobraban espacios. pero Enzo, Es que sobraban espacios. te he dicho que no, en los espacios vacíos no pongas nada. Es que hacía falta. Y Enzo, sí. Me Sí, sí. pela. Sí, claro que sí. Qué risa me da a mí también. Para la siguiente mejora, igual hay que comprar espacio, ¿eh? Enzo, Puede ser. Es que no caben ni los almacenes. o nada más que compremos congelados. Porque tenemos congeladores. Ya, pero hay espacio para congeladores. Mira, todo esto es de congeladores. Estoy colocando el almacén. Es que he tenido que hacer otro sitio de cosas marrones porque las etiquetas ya estaban completas. Entonces pues he tenido que hacer otro. Tenemos 9000, ¿eh? Enzo, hoy ya mejoraste algo, ¿no? Hoy no. Yo. Es que ayer mejoramos 2 cosas. Porque creo que el empleado vale menos. No, vale 1 punto igualmente. Pero a lo mejor el empleado, a lo mejor Tampoco te hay, gasta menos. tampoco hay bueno, en lo de la limpieza hay un poco de espacio, pero muy poco. Puede ser. Es que a lo mejor el empleado te gasta 1 punto, te lo gasta entero, pero te deja el siguiente ya medio empezado. O sea, el siguiente punto para desbloquear, pues ya te lo deja ahí preparadito. Algo así será, ¿eh? Imagino yo. Ya debería estar, ¿eh? Puede que hoy a las 10:30 nos den algo. No se ha mejorado todavía. Ahora mismo, para vosotros es martes, tenemos que grabar ahora otro vídeo, Lucas. Ostras, hace mucho que ya no compraba y cómo se nota, ¿eh? Ya. Gestionar vídeos. Lucas, voy a subir un vídeo nuevo, ¿vale? ¿Qué título le pongo al que hicimos antes? No, pero no lo subas al que hicimos antes. No, o sea, lo tengo que programar y se sube el día que está programado, ¿lo entiendes? No sé, pero ponle el día que es, ¿me entiendes? Pero el día que es yo estoy en la nieve. Bueno, nada, ahora nada. Ahora vamos a seguir jugando. Sí, chicos, lo siento por la pausa, ¿vale? Lo siento mucho. Ay. Vamos a cerrar ya esto. Vale, Enzo, puedes ir poniendo cosas en el almacén que he comprado, ¿eh? Es que me estoy divirtiendo un montón. No queda pollo. No, tiré 2 de una. El truco es mirar hacia arriba. Vale, no tanto. No tanto, vale. Así. No sufras, Enzo, ya voy por las infusiones.
Voy por la farmacia, no sufras. Vamos a ver por la farmacia. A ver, chicos. Oye, Oye. No es compra. A ver, cada cosa en su sitio. ¿Cómo se nota que llevamos un día sin comprar, Qué pocas cosas había, ¿verdad, Lucas? ¿Tú crees que había tan cosas pocas? ¿O pocas cosas? ¿Cosas había pocas? pocas. ¿Pocas o cosas pocas? A mí lo que más me gusta es meter cajas para adentro. Sí, qué divertido que sí. A mí también. Ah, que sí. Oye, pero a mí me gusta. Sí, claro. En los sitios colócalo donde haya etiqueta. Ay, por eso. Donde no haya. Las cosas... O sea, en las que no haya. Las cosas que tienen etiqueta ni las pongo. Me quitaste la del azúcar de Aarón. Vale. No. Ya está. Ponlo todo ahí. Y luego ya las cosas que tienen etiqueta donde la etiqueta. ¿Vale? Cuando todo esté etiquetado, las cosas que tienen etiqueta donde la etiqueta. Y ahora donde cuadre. Porque no hay más. Con la carne, a ver, ¿dónde hay? ¿Dónde hay la carne de ternera? Mejoro vino. Tenemos vino. Pero lo mejoramos para el siguiente vídeo, porque si no... O lo ponemos ahora. No, nada, ¿para qué? No. Ah, Quiero sí. ver cuánto gana. Es que tiene pinta de ser más caro. Ya. No lo quiero ni ver, Papel higiénico morado, ¿dónde va? Bueno, cerramos. Bueno, chavales, bienvenidos al final del vídeo. Muchas gracias. Hemos ganado otros 1000. Muchas gracias por quedarse hasta el final. Y sin más que decir, hasta luego, filomenos, filomenas y filomenes. Venga, chaito. Nos vemos en la próxima.